Pamene mdani wako ali kumbali yako, sizimatanthauza kuti ukhonza kukhala ndi ma chances owina, koma umakhala umboni kuti nkhondoyo wapambana. Mu video ya siku ya lero ndikuwuzani kuti chipani cha MCP chayamba kumenyera nkhondo muthalika kuti azawine mosavuta. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Chipani cholamula boma ku Malawi chicha cha Malawi Congress MCP chati chichita chilichonse chothekera kuti lamulo lolesa achikulire opitirira zaka 80 kuyimira pa zisankho lisaduse mnyumba ya malamulo. Mlembi wa chipani cha MCP Ahoni Chimwendo Banda wati ngati chipani chachikulu mdziko la Malawi chimakhulupirira kuti lamulo likuphwanya ufulu wa chibadwidwe pa nthawi imene boma likuyesesa kusamalira nkhalamba monga mmene alili Peter Muthalika. Lamulo lolesa nkhalamba likuyembekezereka kufika ku nyumba ya malamulo mu wiki yachiwiri ya mwezi wa Marichi, imene ndi wiki ya mawa. Ngati mukuonera video hii pa 7 Marichi, ndiye kuti lamuloli likuyeneka kufika ku parliament wiki ya mawa, pomwe aphungu a nyumba ya malamulo ayiwunikire za nkhaniyi. Malipoti osasimikizika kuonesa phungu wakale wa DPP a Honorable Nicholas Dausi ndi yemwe afike ndi nkhani nyumbayi. Malingana ndi newspaper ya The Nations Publication Limited, nduna ya maboma ang'ono komanso mlembi wa chipani cha MCP Achimwendo Banda wati chipani chagwirizana zogwetsa biluyi kuti isaphinje achikulire mdziko la Malawi. Pali mphekesera zoti biluyi ikukonzedwa ndi anthu ena a chipani cha DPP komanso atsogoleri ena amene sakufuna kuona mtsogoleri wa chipani cha DPP a Professor Arthur Muthalika atayimirira pa zisankhozi. Malingana ndi Shadow MP mchipani cha MCP mdera lina mboma la Deza a Gerard Kampanikiza analankhulapo kuti ali ndi umboni okwanira kuti mtsogoleri wa chipani china yemwe akufuna udindowu ku DPP ndi yemwe akukonzesera chiwembuchi. Anthu ochuluka komanso mabungwe akuona kuti biluyi inde ndiyofunika koma ndiyosayenera kubwera mu nthawi inoyi, chifukwa ikhala ngati ikungofuna kuthana ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP amene ndi okulirapo msinkhu kuyerekeza ndi atsogoleri a zipani zina amene apikisane nawo pa zisankho zimene zikubwera 16 September mchaka cha 2025. Nkhani ngati izi komanso nkhani zina tazikonza ku programu ija ya kulinji imene timafotokoza nkhani zimene zikuchitika almost tsiku ndi tsiku, koma ndikupempheni kuti mukaonere ma video kumeneko komanso mukachite subscribe. Langa dzina ndi Samavita ndipo iyi ndi Samavita YouTube channel. Tionane mu video yosatirayi.